Goodlands, eski zot inn pare pou gran reouvertir de Courts Mammouth sa samdi le 15 la? Enn matla, 40 roupi. Enn smartphone, 40 roupi. Enn mikroonn, 1895 roupi. Ek plin lezot deal, ek pa fini, pou ena nou gran food festival ansam avek Moka Motia. Manze, bwar apartir 25 roupi ek lekip Radio Plus pou an live apartir 6 er dimatin. Ek osi, pou ena plin lezot sirpriz ek kado. Nou donn zot randevou sa samdi la dan Courts Mammouth Goodlands pou dekouver nou new look, enn pli gran lespas ek enn meyer lexperyans shopping. Ek pa bliye, nou ena nou fasilite kredi, zero depo, peye apre 12 mwa ek 18 mwa san lintere. Alor, pran fami, kouzin, koleg, kamarad, granmer, granper, vini pou gran reouvertir Courts Mammouth Goodlands sa samdi le 15 la. Ale, nou zwenn!